En Júpiter también se producen tormentas con relámpagos, aunque de forma y origen diferentes a las de la Tierra. Las descargas eléctricas confirmadas gracias a la nave Juno de la NASA son frecuentes en las regiones polares y más abundantes en el hemisferio norte, tal y como vemos en esta ilustración. Y curiosamente no se producen cerca del ecuador. Esta otra imagen es una foto de un relámpago real en el gigante gaseoso. Las tormentas de Júpiter se dan entre los 45 a 65 kilómetros por debajo de las nubes visibles, en regiones donde las temperaturas rondan los 0 grados Celsius. Otra curiosidad es que en las tormentas de Júpiter se pueden formar granizos gigantes, aunque en lugar de ser ricos en agua como en la Tierra, los granizos de Júpiter son ricos en amoníaco.